Mejuah-juah man bandu kerina kam teman-teman Mamre, i ja pe kam ringan. Berikut enggo sikapken kami piga-piga catatan sermon PA Mamrenta guna tanggal 25 seh 31 Agustus tahun 2024, si ngangkat Heber 12 ayat 9 seh 17 alu tema Bapa si Ndidik Jabuna. Mari dage teman-teman Mamre, ula lupa subscribe-ndu channel enda, gelah berkembang channel enda, jenari share man teman-temanta Mamre si deban, gelah reh teremna teman-temanta Mamre banci ersikap i bas PA Mamrenta. Mari dage siogeken Heber 12 ayat 9 seh 17. I doni enda lit bapanta. Bapanta e ndidik kita, janah mehamat kita man bana. Adi bage tentu harus pe lebihen si bahan nandangi Bapanta si i Surga, gelah kita nggeluh. Bapanta si i doni enda kentisik ngenca kita iajarkenna bagi mehuli akapna. Tapi kita iajarken Dibata guna kiniulinta, gelah banci kita dat bagin i bas kebadianNa. Asum kita iajarken ceda ateta, la siakap meriah. Tapi dungna kita si enggo terdidik, pengajaren e erbahanca kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta. E maka angkatlah tanndu si kote, janah pegegehlah tiwenndu si la ergegeh. Tetaplah kam erdalan i bas dalan si pinter, gelah nahendu si tersiher la ersuina, tapi gelah malem. Meriahlah ras ise pe, janah usahakenlah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, sebab adi la bage ise pe labo banci ngidah Tuhan. Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nuhsahi nterem jelma alu racunna. Jagalah maka ola sekalak pe erlagu la mehuli ntah la ngergai si meherga iakap Dibata bagi si Esau, si ndayaken hakna selaku anak sintua erkiteken sada mangkuk pangan. Itehndu maka dungna ersura-sura Esau ngaloken pasu-pasu i bas bapana nari. Tapi itulak ia, aminna pe ipindona alu iluh mambur, sebab la lit idatna dalan guna ngobah kai si enggo ibahanna. Seh i jenda. Jadi senina-senina Mamre si benaken lebe arah penjelasen teksta si pemena. Seh kita ku bas penjelasen teks si pemena. Bahan PA-nta enda Heber 12 ayat 9 seh 17, isina e me Dibata selaku Bapa ngajarken kita ndauh ulin asangken bapa i doni. Si peduaken alu bage maka adi sieteh nge ulin Bapa i Surga ngajarken kita, arusna lebih tunduk ras hormat kita nandangi pengajaren Dibata asangken pengajaren bapa i doni enda. Alu kata si deban, la oratna kita ngeremehken ajaren Tuhan gia i bas situasi si kurang sikapna. I bas mbue situasi nembeh ateta pengajaren Kata Dibata, seh maka la nggit kita matuhisa. Alu la kita sadar, erbahan bage, bali kap ras siakap kita setara ras Dibata, janah la siakap kita anak-anakNa. Maka biasana pe bage, adina setara nge siakap kita ras Ia, maka la siakap meherga ajarenNa. Si peteluken, adi min ndai lit temanta si setara ras kita mbue nggurui kita, mungkin wajar adi la siakap payo. Tapi adi Dibata si ganjangen asa kita nggurui kita, ntah pe ngajarken kita, jelas enda wajar. Adi si ganjangen asa kita ngajarken kita, me hal si wajar. Si la wajar justru asum Dibata ngajarken kita, tapi nembeh ateta ajarenNa e, seolah-olah beluhen siakap kita e si la wajar. Uga sikapta nandangi ajaren Dibata, nuduhken uga si tuhuna kita menempatken Tuhan i bas dirinta, ras uga kita ngidah dirinta sendiri. Bapa i doni enda i bas sura-surana si mehulina kal pe, i bas ia ngajarken, la banci sesempurna Dibata i bas ngajarken. Sebab keterbatasan pemeteh si lit i bas ia, erbahanca labo banci bagi Dibata ia ulina ngajarken kita. Terdauhen e me, ukumen si ipeseh Dibata man manusia saja pe tetap ipesehNa i bas kekelengen. Gawatna manusia la nggit ngaloken pengajaren. Ula min lit ukumen nina bas ukurna. Atena min ula lit ujian, ula lit cobaan. Sementara ujian, ukumen, sue ras biakna, gelarna pe ujian, gelarna pe ukumen, sue ras biakna, mereken tekanen, nakiti kita, hukumen ini nakiti kita. Sebab adi la bage, labo ukumen gelarna, labo pengajaren gelarna adi la sakit kita banna. Alasen engkai maka manusia mbue ngenanami krisis i bas geluhna, e me erkiteken tutupna matana nandangi pengajaren Dibata. Itulakna ukumen Dibata, erbanca la lit ertina ajaren e man bana. La mpeturah pengertin bas pusuhna, la maba dame i bas ia. Si peempatken, ayat 12 seh 13 nuriken maka kalak Kristen semestina la mpelepas dirina ikuasai persoalen kegeluhen, tapi sebalikna arus ngalaken persoalen e alu keberanian ras kepercayaan diri. Sementara ayat 14 seh 15 ngerana kerna sada dalan guna mpedauh sekalak si tek nilah arah Kristus nari, e me alu cara mbangun kebadian i bas perpulungen kalak si tek, ras njaga maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nuhsahi nterem jelma alu racunna. Sebab kinatana i bas perpulungen lit kalak si maba pengaruh si la mehuli man anggota perpulungen si deban. Si peenemken, ula lupa kita maka situasi perpulungen Heber e me kalak Kristen si tading i perantauan, ntah pe kalak Kristen si nggeluh sebagai minoritas di luar komunitas kalak Jahudi, ntah pe langsung i teruh kekuasaan kalak Romawi. Si erbanca ia nggeluh i bas tekanen luar biasa erkiteken kinitekenna. Mbue i bas ia enggo mulai monce-once kinitekenna perban beratna tekanen. Ate penulis bias me, tekanen eksternal saja si man hadapen, ula min sitambahi ka alu persoalen internal i bas sapih-sapih perpulungen pe ikut man tangkelen. Nggeluh bas ingan perantauan saja enggo cukup mesui takal, ula min bas tengah-tengah jabu e pe rubat ka kita, bage kira-kira nina. Si pepituken, "Tetaplah kam i bas dalin si pinter," nina e, maksudna e me erdalin bas dalin si pinter saja pe mbue nge perbeben. Bas dalin si pinter saja banci naheta tersiher. Ula ka sitambahi alu cuba-cubaken erdalan bas dalan si deban si la pinter, si nggeduk-nggeduk. Erkiteken terpengaruh kita ras teman sada perpulungen, si desken urat si pagit, si nuhsahi jelma si deban. Lurus-lurus saja pe bas geluhta enda latih nggeluh enda. Ula ka siban sebagai Mamre mbue kal turi-turinna. Enggo pe kita metua lalap man ajaranken bagi anak perana, enda tentu erbanca lebih latihna nggeluh enda. Si pewaluhken, e maka desken sekalak perwira militer, ntah pe pelatih militer, penulis Heber ningetken man pengikut Kristus gelah tetap megenggeng, teguh ati ras aktif, ulin mesui bas latihen, gelah terbiasa bas dunia nyata. Enda kemon-mon bas militer enda, medate kal kita ban pelatih e. Nembeh kal ateta erkiteken tekanan-tekanan si ibahan pelatih e man banta. Tapi madin nak tak iluhta bas pelatihen, asangken i bas kegeluhen nyata kari latih siakap. Madin bas pelatihen enda kita erlatih-latih ndaraten panasta ras iluhta mambur gelah terbiasa kita bas dunia nyata. Enda me kuakap piga-piga cataten si banci ibahan kami man banta kerina Mamre, bera-bera cataten enda nambahi kesiapenta i bas mabai PA i tengah-tengah Mamre runggunta. Ula lupa guna tetap ngikuti sermon-sermon PA Mamre berikutna i bas channel Retreat Center GBKP. Mejuah-juah man banta kerina.